là je viens de faire stériliser de l'eau. J'ai pris l'eau du lac, voilà. Là je fais sécher un peu les vêtements, j'ai mis en suspens tout ce qui est sac, tout ça, pour éviter que les animaux la nuit. Voilà, donc je vous fais visiter ma petite maison pour ce soir. Voilà, donc le hamac, voilà, avec la petite lampe. Là, dedans il y a les affaires, voilà. Donc bien à l'abri du vent et de l'humidité, avec un cadre fabuleux, voilà, seul au monde. Voilà. Là il y a la nourriture que je mangerai ce soir. Voilà, allez, à plus. Salut les amis, je suis arrivé à la pompe, deuxième soir. J'ai pas pu aller plus loin, demain il y a un gué à traverser, je préfère le réserver à demain. Voilà, donc là je viens de m'installer. Donc pour les gens qui connaissent la pompe, voilà. Donc j'ai mis le hamac entre deux arbres. Voilà, tranquille, pour passer ma petite nuit. Voilà. La nuit dernière, on a eu entre -1 et -2, donc on va voir aujourd'hui à combien ça va descendre. J'ai pas quand même eu chaud, hein, faut le reconnaître. Je suis pas Mike Horn. Voilà, le matin du deuxième jour, glace sur le tarp. Voilà, tout est blanc, -3 degrés. Voilà, voilà un petit peu le lac. Ça a été la nuit la plus froide. C'était limite. Voilà, tout est blanc. Et comme vous voyez.
Voilà le premier gué à passer. Je vais y aller plein pied, carrément dedans. J'ai pas le choix. Beaucoup plus compliqué à franchir. Je vais voir si je peux franchir un petit peu plus haut là-haut, s'il y a un passage. Beaucoup plus compliqué. Voilà. Je commence à voir la sueur là-bas. Allez, parking de la délivrance. Voilà, les derniers. La voiture est derrière là-bas. Les derniers mètres. A plus.